Ka YouTube channel hi o, ka gimpi mama jing e, Pakai min leng to, ka hin chepi jing e. Mi lungpha jou hi jong leng, lunglha dai hon pon e, ni khat YouTuber tia, mi nei het thotho ding. Mun tina ka nam mite, na panpi nau ka ngai chai, nangho bei jin keini, ima hi hon pon e. 676 channel ngailu a, Muchu group member jouse. Yeah, amasa nangho chunga kipa thu kahin sei e. Le subscribe eihin bolpi, mun tina u le nao na chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Keini pacha hi, neina ve ve, vini khat le soi louva kahung min che te hon di ahi. Ngapcha mong mong, tuni tin 676 channel hi kahe kha e nati ding ahi. Ave doh jousen subscribe eina bolpi teu. Mun tina ka nam mite. Vang sei to. Tuni lha me dinga ka kamat hon de he. Akijoh na na sum kapeh hon a ka kamat tho hon de he. Na kai vang sei. Hoilai kijoh ham nahet nam? Oh. Het lou. Nahet lou. Akijoh na nahet lou nga. Iti nga mana kichi gu a nga kijoh na nahet lou ya. Vadunga kamat da ha ole. Ajoh na kamat da ha. Vadunga. Vadunga. Vadunga chu achi phat gei ta sala. Nga kamat hon de he ajoh ho koma. Sum vang kapeh hon de he. Kai vang sei jong nga du thu dan. Nga kakimat hiti. DC Road na. DC Road na hi. Chakona hi. Right turn na. Ang chi hon de. Langsang. Lang a hi nga ama hi lai a nga kijoh ding set jeng. Lai a kimat hon ding. Wow, wow, wow. Where is nga? Where is nga? Nga kahung kimat hon he. Ka viral nom he. Thi ve vo. Nga hi tua hi kei hon tuni tha hi. Tui ta kan ne mai thei u he thu ve vo. Chi hi vadunga ka kamat hon ahi poi e. Na du to am, kai vang sei. Chapa na du to chu na. Ne lou lai na. Lang khat ve ga ve te. Lang khat ve ga ve o. Ga ve te nga chu hoi nam. Hey, ne lou lai di, ne lou lai di. Hing na lai. Ne got ham. O, kai vang sei. Ne got ham. Asei, asei. Come on. Nang dop ka vet. As ka ve vang sei nga. Kg 4 khai he tuni hi. Chapa ke ve u. A gim ne. Tua chu ijat na khai ham? Ha? Ni lou pi chu li ti ta li. Nga kg 4 khai he. Thanom vala na khai but jeng he ka den. Gim nei mong mong. Che hi tun lha ka ne lou diu, jing Sunday hi na ko. Che fridge a ka koi diu jing le ka ne diu jo hin ahi vang ahi. Tuni na to ka lel che va chu. Nga kg 4 ka la hi. Wow. Ve vo. Nga kg 4 tu a chu ka cho hon hin. A len che hin. Khat lang, khat lang, khat lang. Khat lang ken ka chu ve vo. Kg 4 hin che. A len tah tah ni hin ong. Che hi. Jinga Sunday a hon ne de ka tiu hin. Ama jong hi ka kai vang sei jong kipah behseh a le. Nga jong hi KG 4 hi adop but dinga kilom lou hi a, ahivang a an dop but jeng hi. Chota ken khai tang o. Na dop but nam ka vet bou chu. Khai chu, eini jong nga kisun de, go, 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 go.